Lo que costó esta carrera. Pues no se puede mirar así. Sí, este tío, pues, no saca los ojos.